nuko rero muvyeyi burya je sinaje guteba sinaje guteba kuko urazi ko ndi nyakamwe ntungwa n'utwo nisabirije cyane ngaca guca ingero naroza aho nca ingero ndagusaba ku miryango y'abantu ugabona ubutwonye mugabo uno munsi ko naje wawe ngenda umpembuye nuko rero jewe ujya Imana yarakoze ibitangaza bimwe nashobora kumva ujya Imana zo tubaha Imana cyane Imana ni nyembabazi Imana ikora ibintu umuntu ibisigwa ubwenge bw'umwana w'umuntu jewe naratangaye kubona uyu mwana yaje gukora aho iwawe si bitangaza ibyo ibitangaza bidasanzwe hari umuntu yari kwibwira yuko imyaka naraje umwana kuva akivuka ari uruyoya rw'umunsi umwe gushika kuri iyi tariki agakura akageraho yumvira gukora ibikorwa byo mu nzu ko igikorwa cya mbere cyo mu nzu yotumereye mu nzu kwa nyina mwana uyu niwe nyoko mama nyoko yakubyaye n'uyu ubona bibireka kurota uyu niwe nyoko yakubyaye si nyoko bujya ni nyoko yakubyaye nyoko mwana n'uyu ayuni ni Imana yabikoze uyu ni mabuja oya mwana oya reka kurira ayuni ayuni reka kurira Imana yarakoze yakuzaniye ngaho reka kurira mwana reka kurira ayo nari ngomye ndasabiriza ngira ngo ubera kubwiye n'iyoko wawe kandi mwana ubwiriza kibono nyubirize kandi sikosa ryiwe kuba yaragukoresheje nk'umukozi nyoko yarahuye n'ibintu byinshi byamugoye nyoko yarahinzwe buhongo agomba kwicwa ariruka aratemaguza burya yakundereye ngo ndagutore kuko ariko ariruka agira yicwe ndagutora mwana ndakurera sinamenye yuko akiriho nawe ntiyamenye ko njyewe nkiriho gushika kuri uno munsi Imana itwereka ibitangaza ikatwereka yuko nsubiye kumubona narasubiye kumubona uriko uratumva kandi kumumenya kwawe ni Imana yabikoze none yarabizi ko ari Imana ntabyo yarazi kuko yabimenye mu nyuma yarize kuza kundondera nicyo gituma nagiye ngavuga ngo ndamwereke yuko wewe uri umwana wiwe wowe urafise inkovu ahantu ku kuguru uruguru iyo nkovu niyo nyoko yabonye ukurumva rero kugira ngo nawe amenye neza yuko umwana wiwe kubw'inzira y'akantu k'agakopo ufise ngira ngo urakazi uramaze kukibonako kajya niko yabonye kuko yari yarakabonye kari akantu k'agahere kari ngaho uri kurumva akamenyetso ariko kamweretse yuko wowe uri umwana wiwe agira amakenga arondera iyo wazananye arateba arantora jewe ndamwumvisha neza ko wowe utari umwana nabyaye niho nayambwiye ati ndagutumye ko uzoza iwanje umbwirire ujya mwana ko ari jewe ndi nyina mwana wanje ndagushikirije nyoko yakubyaye mubi nturire ahubwo bwira Imana turakoze kumunyeretse umubyeyi wanje yambyaye urabyumva reka kurira reka nturize mama nawe yaratunguye uri kuri umwana wiwe yabyaye ariko Imana yabikoze yasuye kubahuza sibyo none urashima Imana none ushimira Imana mara ntusubire kuri mubyeyi umwana wawe nguyu murakoze cyane ndabikweretse ko umwana wawe ari nguyo ndamuguhaye akomeye wamusigiye akomeye ari uruyoya mugabo Imana rugira byose yaranshoboje ndamurera arakura uno munsi n'inkumi ageze mu bigero Imana ihaducyura amina nuko rero ngo masubire inyuma jya gukora twa tuntu twanje kwanza aricyo tuza kuvugana gatoya ayumwe tubise gatoya mami tubise
umwana arandigije ariko nta kuki njye nabize biragoye imana ni imana ariko mukama wacu ariko n'amarira y'umunezero yego imyaka 20 nabonye umwana wanjye ariko imana ingari mu maboko ni ukuri nakubeshya burya nanjye sinari nzi ko ukiriho wewe nari nzi ko wapfuye Ndiko nakumvira Sambara rega witeguye nk'ushaka kugenda uyu munsi wawe bagiye umunsi nyabaki bagiye kwa mukatana wawe haza mu banani n'umunsi kandi n'umunsi nyine cyangwa nawe uteguye nko kubagira byiza ugenda gute no mu mutwe nta n'ibyarimo byamvuyemo yego none byo ugenda gute ahantu ngiye sinshobora kureka kugendayo kuko ni ibintu bikomeye ngiye gukora ariko mbereza kubwira wenda azi kuri ncabwenge niyaza muyagishe muyage urumva ariko ntiwibagira kumubaza ibibazo nyine bikomeye jewe ndagenda kujya ati hariya hantu kandi yihutirwa birashoboka ko nshobora kugenda nkateba cyangwa nkaza n'ingoga ariko byari byiza ko muyagisha kugira ngo atebe niba byose kanyicenza nsange akiri ngaha mugabo nakubye umuhati ibibazo nyine bikenewe umubaze kabisa wumve neza icyo bashikunze kukinkorera nuko rero ndagira nta mwana nshaka gutaka genda murindiye ndamwakira neza ndaguha ndakubwira ingene byagenda okay uje kumva abakobwa banje mbona mu guteka ni hatari wow mbwira kwanza umva rero ibyo nshaka hari amafaranga ndaguhaye cyangwa umujyana kuyavuze y'amagazi again style iri muri vide urayibuka neza mujyane agurize impuzu akeneye sibyo gura impuzu ugura imyitandiro myiza ibirato ugure shopping ibyo ukeneye byose ugure amavuta yo kwisiga ibintu byose nyene abakobwa muba mukeneye ni muheza rero kugira shopping yanyu muherekeza rero kwa mugenzi ngo kuramukira rero nawe urondera impuzu nziza wambara nyine wakumva uyu ni umwana wa Javidani umukobwa wa Javidani araje unamfasha kurara mugende n'umugenzi wawe kuko ufite akazi kenshi cyane ufite akazi kenshi ugende n'umugenzi wawe kuko ungiye mu biro ari akagiye gukora urabona ikirato gisa n'isakoshi apana kwambara ibintu bidasa isakame isa n'isakoshi ikirato gisa n'isakame yawe urumva n'umwitandiro kurere imwe ari muri mpuzu ikaba isa kurere yawe none natenye isakoshi nta kibazo ni isakoshi zirangora ayo ibyo bintu byo kwa bibi wawe hariya byihoze ubu uri mu muji ni umwana wa Javidani ntubyibage ugomba kwambara neza abantu bakagutabura neza mami uramuherekeza nimuheza rero umeze mugere uramubwira umudereva abaherekeza okay mbandanya akazi urakoze mama Eri abwenge nabwo biraryoshye kwe nawe urabona inza ingya cyane shangazi wabaye wamubonye rero uwo ni umufiance wanje ndabona n'umwana kabisa adozana inshuti z'iki musengeze n'abantu ese nakubwiye nana sinzizera cyane nza kubwira ikintu uranyizera ego kama nimwidondoranye sinzi ko mwakwidondoranye kugira mumenyane bamenga kwe ahubwo aranantinya ati mwananje uyu ni umusengezana wanje ama
cyo kwa nsanzwe mu nzima nzina ryanje ubu ni shangazi wanje hama urashobora kumubwira akazina kiwe kiwawe donc ukamubwira akazina kiwawe sindakuvugira bipfa ko mumenyana nitwayo nakazina keza karagusa bewe mu muryango wawe cyabure mu bavyeyi bawe nta barabu barimo cyabure abazungu abahinde ko mbona busuma sinzobe isanzwe gusa arasanzwe rero umuvyeyi yari yaribarutse kabisa cyo bizi yuko je ntaba bize je simushi je nakubwiye ikintu bimeze neza biba bimeze neza ndabona ni mugisha ego hama no kutabaje akazina kiwe nari nazi bagereka nahenze wewe ibintu bitameze neza byo kukweka bwa nibiki Linda aramaramaje yaransabye ikigongo ararira aravuga ngo ndamubabarire aransaba ikigongo bidasanzwe reka kuturizera abantu ujye kugereka ibintu bitanajyanye n'ibintu byose kuvugira imbere y'abantu birashangaze wanje ni ukuri Linda aramaramaje sinzi ko yobigiye we nakubwiye reka uture mwiza ujya mukobwa n'umubonye ko ari umwana mubi kuva kera yari yenyeretse ko yahindutse nikubona wenyine winjiye uburi mujyanye njye cyero ufata icyo mazi none rabihekaragiye none ariko imagine wimvire sibyo ibi bihekaragiye yaza kwiga turi kubona papa ufite kujya kubona sinzi ko twari kubigenda ahubwo nyine nifite imana ibayibukoreye bibaye n'ufite yatawari naye hari ibyo ari kugenda nk'ukuye n'ingene urumenga hari ukuntu ataba byakira neza kujya ku mutwe wawe urumva ni ukuri mbabarira ntubifate nabi sinanzi yuko yoshobora kugira ibintu nk'ibyo ndagusabye umbabarire wewe icyo wakora gusa ujye muri kumwigaho ukazura mujya kure urumva kuko igice umaze kubona wewe naguhana se umugabo kuko ntakundi nabwiye wowe ni ukuri kubyagize uno munsi kubyo numvise nanjye ni ukuri ndumiwe wowe gusa no kuzuraraba nari kubwiye turaraba umva namwumvira iki ndamuraba njye majyamba akamuvamo cyangwa imagine ho nyine nk'ubu yahona umwanya tumaze ngaha ubaza karabiri kishanga yongira reka turira desi ntibyari ahubwo tugende ntave yongeza ibiruta bike gusa je icyo no gusaba cyo je icyo muri ujya mukobwa no bandanya kuzura yegereza wowe umushyira mu bintu by'iwawe azo ashi ibintu byacu azobyica byose nta kintu cyo kubwira kubera uno munsi namwize tusinzongera sawa reka tugende ariko ibyo ushaka kubona cyane cyo wowe ariko ntushavuze oya ntacyo bitwaye kuko urumva nawe yarakwiyorobetse donc yakwigize cy'inzoka icyo mbonye ahubwo igituma yari yagize ivyo bintu yashaka uno munsi ugere habungira yari twahaza gusanga papa kuko je bwe namonye kuva kare umva yameze nk'umuntu ukuntu ndavuga ati umuntu no gutekereza cyane kumbona yarabitse cyane buri mana yatukura mutweretse kandi hajye no guhakura ikintu sinzongera sawa tugende kugira nawe ntunga twabagaye bishatse kumbwira yuko uriya mukobwa yakuriye mu buzima nk'ubwo ari mayibobo yego nibyo shanga ataciye ku ntebe y'ishure basi ahawe abana n'abavyeyi biwe canke nyene aba ku muhana w'umuntu nk'uko mbere shangazi ndakubwira yego bariyamwana ujya mukobwa bambe ujya nyina wiwe umva ni nyina wo kuyomeka mbwa si nyina wiwe bamutoye mu ishyamba sinzi niyo bamutoreye abayeho mwihomekako none se ndakubwira shangazi bamutoye mu ishyamba ry'ashambuzi mbwa ntibimusa nawe uri kurambira ibyo muri make wenda gutahura ushaka kumuteranya kuri umusengeza n'abandi urumva wa mukobwa wawe uko biri kose nimba ari umuyaya nimba yaraciye muri ubwo buzima umwe wese afise iherezo ryiwe n'icyo Imana yamuteguriye kizomutunga uko ari urya twaramaze kumwifatira urabona kurya ufashe impuzu uku utari ko twaramufashe nyamba cyangwa ndumva wewe ku mutima wawe naho yakuzanye ko naho umenga sinzi basi uri umwasi wiwe ndabivuga ndakuzi umwasi wenda ku na mwasi mva na kariza ndamufitiye kujya mukobwa wa mwanka wareka umusengeza na wanje yaragumije ntarekura nyamara umuyaya ubwo buzima
reka ubuzima urashobora ibintu ibihe birasa ariko ntibingana bigenda birahindagurika yaraciye mu bwo buyaya igaje udasanga nawe akoresha abayaya ababoyi hamwe mu buyobeko urumva rero shangaje n'imigambi y'Imana shangaje ivyo navyuze mugabyo nakubwiye bifata ukuri wapi nta kurekura ngaho iwawe ntunyemere okay hari ibintu byo kwemera n'ibintu wowe umufitiye inzigo umushaka nta nzigo ndamufitiye ivyo nakubwiye muri make ndabona ko udashaka kuyoza kumusengezana wanje cyangwa niba ushaka kuyoza kumusengezana wanje mubiza shangaje nje ndavuga simvura uranyumva akazi kawe uzokwicuza hiye cyangwa bari we wicuza cyangwa gakobwa ko kamubwira inzigo cyangwa ko yarabona ari inzobe twamukunze kame yanje yamukunze yewe hayana bishobora ndishaka mureka wamuteranya wamuzanira amajambo atagira mvura ntidushobora kumureka ntigishoboka umusenyezano wawe ahosha mwana uragahora uraraba